Pennod 25. A thrigodd Israel yn Sittim, a dechreuodd y bobl odinebu gyda merched Moab. A galwasant y bobl i aberthau ei diwiau hwynt, a bwytaodd y bobl ac addolasant ei diwiau hwynt. Ac ymgyfeillodd Israel a Baal Peor, ac enynodd digofaint yr arglwydd yn erbyn Israel. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, cymer holl beneithiaid y bobl, a chrog hwynt i'r arglwydd ar gyfer yr hael, fel y dychwelo llid digofaint yr arglwydd oddi wrth Israel. A dywedodd Moses wrth farnwyr Israel, lleddwch bob un ei ddynion, yr rhai a ymgyfeillasant a Baal Peor. Ac wele, gŵr o feibion Israel a ddaeth ac addygodd Fidianes at ei frodyr, yngolwg Moses, ac yngolwg holl gynulleidfa meibion Israel, a hwynt yn wylo wrth ddrws pabell y cyfarfod. A gwelodd Phinees mab Eleasar, mab Aron yr offeiriad, ac agododd o ganol y gynulleidfa, ac a gymerodd weiw ffon yn ei law, ac a aeth ar ôl y gŵr o Israel i'r babell, ac a'i gwanodd hwynt illdau, sef y gŵr o Israel a'r wraig trwy ei cheidod, ac a taliwyd y pla oddi wrth feibion Israel. A bu feirw o'r pla 4,000 ar 20. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, Phinees mab Eleasar, mab Aron yr offeiriad, a drodd fy nicter oddi wrth feibion Israel, pan ei ddigodd efe droso fi yn ei mysg, fel na ddifethais feibion Israel yn fy eiddigedd. Am hynny dywed, wele fi yn rhoddi iddo fy nghyfamod o heddwch, a bydd iddo ef ac i'w had ar ei ôl ef, amod o offeriadaeth dragwyddol, am iddo eiddigeddu dros ei dduw, a gwneithir cymod dros feibion Israel. Ac enw y gŵr o Israel yr hwnaladdwyd, sef yr hwnaladdwyd gyda'r Fidianes, oedd Simri mab Salu, pennaeth tŷ ei dad, o lwyth Simeon. Ac enw y wraig o Midian a laddwyd oedd Cosbi, merch Sur, pen cenedl o dŷ mawr y Midian oedd hwn. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, blina'r y Midianiaid, a lleddwch hwynt, canes blin a dyntarnoch trwy ei dichellion, a ddychmygasant i'ch erbyn, yn achos Peor, ac yn achos Cosbi, merch tywysog Midian, ei chwaer hwynt, yr honaladdwyd yn nydd y pla, o achos Peor. Pennod 26. A bu wedi'r pla lefaru o'r arglwydd wrth Moses ac wrth Eleasar mab Aron yr offeiriad, gan ddywedyd, cymerwch nifer holl gynulleidfa meibion Israel, o fab 20 mlwydd ac uchod, trwy du ei tadau, pob un a allo fyned i ryfel yn Israel. A llefarodd Moses ac Eleasar yr offeiriad wrthynt yn trosydd Moab, wrth yr Iorddonen, ar gyfer Jericho, gan ddywedyd, rhifwch y bobl o fab 20 mlwydd ac uchod, megis y gorchmynodd yr arglwydd wrth Moses a meibion Israel, yr rhai a ddeithant allan o dir yr Aifft. Riwben, cyntafanedig Israel, meibion Riwben o Hanoc, tylwyth yr Hanociaid, o Falu, tylwyth y Falwiaid, o Hesron, tylwyth yr Hesroniaid, o Carmi, tylwyth y Carmiaid. Dyma dylwyth yr Iwbeniaid, a'i rhifedigion oedd 2,020 a 710 ar 20. A meibion Falu oedd Eliab, a meibion Eliab Nemuel a Dathan ac Abiram. Dyma y Dathan ac Abiram, rhai enwog yn y gynulleidfa, yr rhai a ymgynenasant yn erbyn Moses ac yn erbyn Aron, yng nghynulleidfa Cora, pan ymgynenasant yn erbyn yr arglwydd. Ac agorodd y ddaear ei safn ac ei llyncodd hwynt. A Cora hefyd, pan fu farw y gynulleidfa, pan ddifaodd y tân ddengwr a 200,
a hwya eithant yn arwydd. Ond meibion Cora ni buant feirw. Meibion Simeon wrth ei tylwythau, o Nemiwel, tylwyth y Nemiweliaid, o Jamin, tylwyth y Jaminiaid, o Jacin, tylwyth y Jaciniaid, o Sera, tylwyth y Serachiaid, o Sol, tylwyth y Soliaid. Dyma dylwyth y Simeoniaid, 2,200. Meibion Gad wrth ei tylwythau, o Seffon, tylwyth y Seffoniaid, o Hagi, tylwyth yr Hagiaid, o Suni, tylwyth y Suniaid, o Osni, tylwyth yr Osniaid, o Eri, tylwyth yr Eriaid, o Arod, tylwyth yr Arodiaid, o Areli, tylwyth yr Areliaid. Dyma deuluoedd meibion Gad, dan ei rhif, 20,500. Meibion Juda oedd ac Onan, a bu farw ac Onan yn hir Canan. A meibion Juda wrth ei teuluoedd, o Sela, tylwyth y Selaniaid, o Fares, tylwyth y Pharesiaid, o Sera, tylwyth y Serachiaid. A meibion Fares oedd, o Hesron, tylwyth yr Hesroniaid, o Hamil, tylwyth yr Hamiliaid. Dyma dylwyth Juda dan ei rhif, onid 4,420,500. Meibion Isachar wrth ei tylwythau oedd o Tola, tylwyth y Tolaiaid, o Pia, tylwyth y Pythiaid, o Jasib, tylwyth y Jasubiaid, o Simron, tylwyth y Simroniaid. Dyma deuluoedd Isachar dan ei rhif, 4,30,300. Meibion Sabulon wrth ei teuluoedd oedd o Sered, tylwyth y Sardiaid, o Elon, tylwyth yr Eloniaid, o Jalil, tylwyth y Jaliliaid. Dyma deuluoedd y Sabuloniaid, dan ei rhif, 30,500. A meibion Josef wrth ei teuluoedd oedd Manasse ac Ephraim. Meibion Manasse oedd o Machir, tylwyth y Machiriaid, a Machir ac yn hedlodd Gilead, o Gilead y mae tylwyth y Gileadiaid. Dyma feibion Gilead, o Giser, tylwyth Giseriaid, o Heleg, tylwyth yr Heleciaid, ac o Asriel, tylwyth yr Asrieliaid, ac o Sechem, tylwyth y Sechemiaid, ac o Semida, tylwyth y Semidiaid, ac o Hefer, tylwyth yr Heferiaid. A Salfad, mab Hefer, nid oedd iddo feibion, ond merched, ac enwau merched Salfad oedd Mala a Noa, Hogla, Milca a Tirsa. Dyma dylwyth Manasse, a'i rhifedigion oedd 12,700. Dyma feibion Ephraim wrth ei teuluoedd, o Swthela, tylwyth y Swtheliaid, o Becher, tylwyth y Becheriaid, o Tachan, tylwyth y Tachaniaid. A dyma feibion Swthela, o Eran, tylwyth yr Eraniaid. Dyma dylwyth meibion Ephraim trwy ei rhifedigion, 12,500. Dyma feibion Josef wrth ei teuluoedd. Meibion Benjamin wrth ei teuluoedd oedd o Bela, tylwyth y Belaiaid, o Asbel, tylwyth yr Asbeliaid, o Ahiram, tylwyth yr Ahiramiaid, o Sephufam, tylwyth y Sephufamiaid, o Hwfam, tylwyth yr Hwfamiaid. A meibion Bela oedd Ard a Naman, o Ard rydoedd tylwyth yr Ardiaid, o Naman tylwyth y Namaniaid. Dyma feibion Benjamin yn ôl ei teuluoedd, dan ei rhif yr oeddynt yn 5,600. Dyma feibion Dan yn ôl ei teuluoedd, o Sucham, tylwyth y Suchamiaid. Dyma dylwyth Dan yn ôl ei teuluoedd. A holl dylwyth y Suchamiaid oedd yn ôl ei rhifedigion 4,300.
Meibion Aser wrth eu teuluoedd oedd o Jimna, tylwyth y Jimniaid, o Jesui, tylwyth y Jesuaid, o Bereia, tylwyth y Bereiaid. O feibion Bereia, yr oedd o Heber, tylwyth yr Heberiaid, o Malkiel, tylwyth y Malkieliaid. Ac enw merch Aser ydoedd Sara. Dyma deuluoedd meibion Aser yn ôl ei rhifedigion, 3,010 a 400. Meibion Naftali wrth eu teuluoedd oedd o Jasil, tylwyth y Jasiliaid, o Guni, tylwyth y Guniaid, o Jeser, tylwyth y Jeseriaid, o Silem, tylwyth y Silemiaid. Dyma dylwyth Naftali yn ôl eu teuluoedd, dan ei rhif 5,010 a 400. Dyma'r ifedigion meibion Israel, 600,000 a 1,710 ar hugain. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, i'r rhai hyn yr henir y tir yn etifeddiaeth, yn ôl rhifedi yr enwau. I lawer ychwanegu yr etifeddiaeth, ac i ychydig prynha yr etifeddiaeth. Rhodder i bob un ei etifeddiaeth yn ôl ei rifedigion. Eto, wrth goelbren yr henir y tir, wrth enwau llwythau eu tadau yr etifeddant. Wrth farn y coelbren yr henir ei etifeddiaeth, rhwng llawer ac ychydig. A dyma rifedigion y Lefiaid wrth eu teuluoedd. O Gerson, tylwyth y Gersoniaid, o Kohath, tylwyth y Kohathiaid, o Merari, tylwyth y Merariaid. Dyma dylwythau y Lefiaid, tylwyth y Libniaid, tylwyth yr Hebroniaid, tylwyth y Mahliaid, tylwyth y Musiaid, tylwyth y Korathiaid. Kohath hefyd a genhedlodd Amram. Ac enw gwraig Amram oedd Jochebed, merch Lefi, yr honna aned i Lefi yn yr Aifft, a hi a ddig i Amram, Aaron a Moses a Miriam ei chwaer hwynt. Ac aned i Aaron, Nadab ac Abihu, Eleasar ac Ithamar. A bu farw Nadab ac Abihu pan offrymasant dan dieithr ger bron yr arglwydd. A'i rhifedigion oedd 2,000 ar hugain, sef pob gwryw o fab miseriad ac uchod, canes ni chyfrifwyd hwynt ymysg meibion Israel, am na roddwyd iddynt etifeddiaeth ymhlith meibion Israel. Dyma'r ifedigion Moses ac Eleasar yr offeiriad, yr rhai ar ifasant feibion Israel yn Rhosydd Moab wrth yr Iorddonen ar gyfer Jericho. Ac yn y rai hyn, nid oedd un o'r ifedigion Moses ac Aaron yr offeiriad, pan rifasant feibion Israel yn anialwch Sinai. Canis dywedasau yr arglwydd amdanynt, gan farw y byddant feirw yn yr anialwch, ac ni adawsyd ohonynt un, ond Caleb mab Jeffune a Joshua mab Nun. Pennod 27. Yna y daeth merched Salfad, mab Hefer, mab Gilead, mab Machir, mab Manasse, o dylwyth Manasse mab Joseph, a dyma enwau ei ferched ef, Mala, Noa, Hogla, Milca a Tirsa, ac asafasant ger bron Moses a cher bron Eleasar yr offeiriad, a cher bron y peneithiaid, a'r holl gynulleidfa, wrth ddrws pabell y cyfarfod, gan ddywedyd, ein tad ni a fu farw yn yr anialwch, ac nid oedd fe ymysg y gynulleidfa a amgasglodd yn erbyn yr arglwydd yng nghynulleidfa Cora, ond yn ei bechod ei hun y bu farw, ac nid oedd meibion iddo. Pa ham y tynnu'r ymaith enw ein tad ni, o fysg ei dylwyth, am nad oes iddo fab. Dod i ni feddiant ymysg brodyr ein tad. A dig Moses ei hawl hwynt ger bron yr arglwydd. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, y mae merched Salfad yn dywedyd yn uniawn, gan roddi dyro iddynt feddiant etifeddiaeth ymysg brodyr ei tad,
trosa iddynt etifeddiaeth ei tad. Lle fara hefyd wrth feibion Israel gan ddywedyd, pan fyddo marw un ac heb fab iddo, troswch ei etifeddiaeth ef i'w ferch. Ac oni bydd merch iddo, rhoddwch ei etifeddiaeth ef i'w frodyr. Ac oni bydd brodyr iddo, yna rhoddwch ei etifeddiaeth ef i frodyr ei dad. Ac oni bydd brodyr i'w dad, yna rhoddwch ei etifeddiaeth ef i'w gar nesaf iddo o'i dylwyth, a meddianed hwnnw hi. A bydded hyn i feibion Israel yn ddeddf farnedig, megis y gorchmynodd yr arglwydd wrth Moses. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dring i'r mynydd Abarim hwn, a gwel y tir a roddais i feibion Israel. Ac wedi i ti ei weled, tithau ag esglir at dy bobl, fel y casglwyd Aron dy frawd. Canis yn anialwch sy'n, wrth gynnen y gynulleidfa, y gwrthryfelaswch yn erbyn fy ngair, i'm sancteiddio wrth y dofr yn ei golwg hwynt. Dyma ddofr cynnen Cades yn anialwch sy'n. A llefarodd Moses wrth yr arglwydd gan ddywedyd, gosoded yr arglwydd, Duw ysbrydion pob cnawd, un ar y gynulleidfa. Yr hwnna elo allan o'i blaen hwynt ac addelo i mewn o'i blaen hwynt, a'r hwnna i dygo hwynt allan ac a'i dygo hwynt i mewn, fel na byddo cynulleidfa'r arglwydd, fel defaid ni byddo bugail arnynt. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, cymer atat Joshua mab Nun, y gŵr y mae yr ysbryd ynddo, ac osod dy law arno. A dod ef i sefyll ger bron Eliasar yr offeiriad, a cher bron yr holl gynulleidfa, a dod orchymyn iddo ef yn ei gwydd hwynt. A dod o thogoniant di arno ef fel y gwrandawo holl gynulleidfa meibion Israel arno. A safed ger bron Eliasar yr offeiriad, yr hwnna ofyn gyngor drosto ef, yn ôl barn Urim ger bron yr arglwydd, wrth ei air ef yr ant allan, ac wrth ei air ef y diant i mewn, ef a holl feibion Israel gydag ef, a'r holl gynulleidfa. A gwnaeth Moses megis y gorchmynodd yr arglwydd iddo, ac a cymerodd Joshua, ac a barodd iddo sefyll ger bron Eliasar yr offeiriad, a cher bron yr holl gynulleidfa. Ac ef a osododd ei ddwylo arno, ac a roddodd orchymyn iddo, megis y lleferasau'r arglwydd, trwy law Moses. Pennod 28. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, gorchymyn i feibion Israel a dywed wrthynt, gwiliwch am offrymu i mi fy offrwm, am bara im hebyrth tanllyd, o arogl peraidd yn ei tymor. A dywed wrthynt, dyma yr aberth tanllyd a offrymwch i'r arglwydd. 2 oen blwyddiaid perffaith gwbl, bob dydd yn boeth offrwm gwastadol. 1 oen a offrymu di o bore, a'r oen arall a offrymu di yn yr hwyr. A 10 ran effa o beilliaid yn fwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy 4 ran hyn o olew coethedig. Dyma y poeth offrwm gwastadol, a wnaed y mynydd Sinai, yn arogl peraidd, yn aberth tanllyd i'r arglwydd. A'i ddiod offrwm fydd 4 ran hyn gyda phob oen, par dywallt y ddiod gref yn ddiod offrwm i'r arglwydd yn y cysegr. Yr ail oen a offrymu yn yr hwyr, megis bwyd offrwm y bore a'i ddiod offrwm yr offrymu ef, yn aberth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Ac ar y dydd Saboth, 2 oen blwyddiaid perffaith gwbl a 12 ran o beilliaid yn fwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy olew a'i ddiod offrwm. Dyma boeth offrwm pob Saboth, heblaw o poeth offrwm gwastadol a'i ddiod offrwm. Ac ar ddechrau eich misoedd yr offrymwch yn boeth offrwm i'r arglwydd, 2 o fustych ieuenc, ac 1 hwrdd, a 7 oen blwyddiaid perffaith gwbl. A 12 ran o beilliaid yn fwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy olew gyda phob bustach, a 12 ran o beilliaid yn fwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy olew gyda phob hwrdd.
a phob yn ddegfed ran o beilliaid yn fwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy olew gyda phob oen yn offrwm poeth o arogl peraidd yn aberth tanllyd i'r arglwydd. A'i diod offrwm fydd hanner hŷn gyda bustach a thrydedd ran hŷn gyda hwrdd, a phedwaredd ran hŷn o win gydag oen. Dyma boeth offrwm mis yn ei fis, trwy fisoedd y flwyddyn. Ac un bwch gaifr fydd yn bech aberth i'r arglwydd, heblaw y gwastadol boeth offrwm yr offrymir ef, a'i ddiod offrwm. Ac yn y mis cyntaf, ar y 4 dydd ar 10 o'r mis, y bydd Pasg yr arglwydd. Ac ar y 15fed dydd o'r mis hwn y bydd yr wyl, 7 niwrnod y bwytair bara croew. Ar y dydd cyntaf y bydd Cymanfa Sanctaidd, nawnewch ddim ceithwaith ynddo. Ond offrymwch yn aberth tanllyd ac yn boeth offrwm i'r arglwydd 2 o fistych ieuanc ac 1 hwrdd a 7 oen blwyddiaid, byddant gennych yn berffaith gwbl. Ei bwyd offrwm hefyd fydd o beilliaid wedi ei gymysgu trwy olew, 2 degfed ran gyda bustach a 2 degfed ran gyda hwrdd a offrwmwch wi. Bob yn ddegfed ran yr offrwmwch gyda phob oen o'r 7 oen, ac 1 bwch yn bech aberth i wneithu'r cymod drosoch. Heblaw poeth offrwm y bore, yr hwn sydd boeth offrwm gwastadol yr offrwmwch hyn. Fel hyn yr offrwmwch ar bob dydd o'r 7 niwrnod fwyd aberth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd, heblaw y poeth offrwm gwastadol yr offrymir ef, a'i ddiod offrwm. Ac ar y 7fed dydd, Cymanfa Sanctaidd fydd i chwi, dim ceithwaith nis gwnewch. Ac ar ddydd eich blaen ffrwythau, pan offrymwch fwyd offrwm newydd i'r arglwydd, wedi eich wythnosau, Cymanfa Sanctaidd fydd i chwi, dim ceithwaith nis gwnewch. Ond offrymwch 2 fustach ieuanc, 1 hwrdd a 7 oen blwyddiaid yn boeth offrwm o arogl peraidd i'r arglwydd. A bydded ei bwyd offrwm o beilliaid wedi ei gymysgu trwy olew, 2 degfed ran gyda phob bustach, 2 degfed ran gyda phob hwrdd, bob yn ddegfed ran gyda phob oen o'r 7 oen. 1 bwch gaifr i wneithu'r cymod drosoch. Heblaw y poeth offrwm gwastadol a'i fwyd offrwm, yr offrymwch hyn. Byddant gennych yn berffaith gwbl, ynghyd a'i diod offrwm.